kapayapan, ing kasuyuan e sukat pagparangalan, tune ing Dios yang paligayan, para sumuyu tamu, para king kasuyuan ya, para sumuyu tamu, para king kasuyuan ya. Ing kasalpantayanan, ing kasuyuan, sapat king bie dapat ipatunayan, alagad ing kinat kayang tutuburan, aming binu yang makibalan. Para sumuyu tamu, para king kasuyuan ya, para sumuyu tamu, para king kasuyuan ya. Presisyung kayanakan ya ing apusan king kasalpantayanan at katapatan, paramdaman ding wangis at taung kasanang, ing Ginu yang kayang kimbilan. Para sumuyu tamu, para king kasuyuan ya, para sumuyu tamu, para king kasuyuan ya. Kayanakan tara king Ginu, suyuan taya, kayanakan bale na suyuan taya, kilung ding yayariwang kapagmasusyan, karing misteryo ning kaligtasan. Para sumuyu tamu, para king kasuyuan ya, para sumuyu tamu, para king kasuyuan ya. Para sumuyu tamu, para king kasuyuan ya, para sumuyu tamu, para king kasuyuan ya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun pu. Siguru pu magtaka kayu nanung okasyun ne pu. Uling ating makapilas keni at hiluretang maputi keta. Agpasalamat la pu reng Ministry of Altar Servers king tauling aldo na ning karelang bulan, king karelang pamag-aral at pamagsane, ban kanita makapag-serve la. Ini pu ing tauli dang aldo, nya pin kapasalamatan ya karela at bisa la naman pasalamat kekayu king kekayung suporta at pamanintindi karela. Kaniting misa pu, anyawaran tamu ing grasya ning kapakumbaban. Ban kanita lalu tamung aintindian ing kaburian ning Dios king kekatamung pamibie-bie. At ba tamung karapat-dapat masusi karing banal a misteryo, king mipnung kapakumbaban, aminan tala ring kekatang kasalanan at anyawaran tamu ing kayang kapatawaran. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, Ginu, at sasamban da ka. Pasalamatan da ka, uli ning maunang ligaya. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, ika ing panibatan ning sablang mayap. Itanam mu karing pusu mi ing masapsap a lugud king banal mung lagyu. King pamamuklud mu kekami lalung matalik keka, sesen mu ing kayapan atyu busal mi, at king malugud mung kalingapan, papamungan mu itang sinese mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Sirach. Anak ko, maging mamu ka lub king pamanyapat mu king obra mu, at aluguran da kang maygit pa king metung a pilantropo. Kuntorum itatas ka kabilian, lalu ka sanang maging mababa lub king asal mu. Kanita, manakit kang kalam king arapan ning Ginu. Uling bista man maragul ing upaya ning Ginu, tatanggapan na mu rin ing paligayan de ring pakumbaba. Alang panulu king sakit ning taung matas a lub, anting metung a kanser a makadalamat na kaya. Ing pusu ning taung maisip, migigunam ya karing talimhaga. Ing matingid a pamakiramdam, ya ing paninapan na ning metung a pantas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, king kayapan mu, gewa mung tuknangan ding kalulu. Ginu, king kayapan mu, gewa mung tuknangan ding kalulu. Ginu, king kayapan mu, gewa mung tuknangan ding kalulu. Ding taung matulid, tumula la at magsaya arapan ning Dios. King tula ra, kulisak at terak la pa. Dalit kayu king Dios, purian ya ing keyang lagyu. Ginu ing lagyu na, magsaya kayu arapan na. Ginu, king kayapan mu, gewa mung tuknangan ding kalulu. Ya ing Ibpa ra detang alang tata, at karing babaing mengabalu, ya ing talapaglualu ra. Makanyan ya ing Dios a manuknangan ketang banal a templu na. Atin yang tuknangan para karetang alang tuknangan. Ating bihag ilwal na la king sukulan. Ginu, king kayapan mu, gewa mung tuknangan ding kalulu. O Dios, pepabalmu ing dakal a uran, binayu me sikanan ing mayna mung balayan. Kanita ing kekang balayan, karin menakit yang tuknangan. Uli na ning keyang kayapan, ding atyu king kalipitan e la misakitan. Ginu, king kayapan mu, gewa mung tuknangan ding kalulu. Ginu, king kayapan mu, gewa mung tuknangan ding kalulu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. E kayu miras, antimo ing pangaras da ring Israelita, king metung a bage a malyari rang dasnan ding panandam. King bunduk Sinai, kambe ning mikakaluku nang api, king dulum a meging pisak, at masikan a angin, king duldul a kasing katni ning trumpeta, o king metung a siwalang magsalitang masikan, a penigapuan da ring sablang mekaramdam kaniti, king e ne sana magsalita pang metung mu mang amanu karela. Dapot ikayu pin, miras kayu king bunduk ning Sion, at king siudad ning Dios a mabie, ing maligayang siudad ning Jerusalem. Miras kayu karing e mabilang-bilang a anghel a mitipun karin, masayang magmasusi, kambe ning kabilugan a kapulungan, a nung nu ing balang katau, metung yang anak a lalaking pangane, at memalen ning banua. Miras kayu king Dios, a ukum da ring sablang tau, at miras kayu at miyabe karing espiritu da ring taung banal, a mipagkalubanan nang genapan. Miras kayu kang Jesus, talapamilatan a magdalang metung a bayung kasunduan, at magdala king dayang mibubu para king pamaglinis. Dayang aklis lalung matni kaysa king aklis ning daya nang Abel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pusanan ye ing paud ku, at magaral kayu kanaku, pablasang mamuku at mababa lub. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan aldo ning Sabat, mekumbira yang makipangan i Jesus king bale ning metung karing pamuntuk ding Pariseo, at pegumasdan deng miyamasamas ding tau. Apagumasdan nang Jesus nung makananu lang mamili karing luklukan pandangal ding mapilan a mekumbira. Selita ne karela ngan iting talimhaga. Nung kimbira na ka ning ninuman king metung a kasalan, e me pipilinan ing luklukan pandangal, magkang ating mekumbirang mas marangal kesa keka. At lapitan na ka ning mengumbira kekayung adua, at sabian na keka, pabustan meng lukluk king luklukan mu ing taung ini. Mipakarine ka kanita, at king pekamarayung luklukan karing kalukluk. Ing masanting mung daptan neng mekumbira ka, ya ing lukluk ka king pekamarayung diling luklukan. Kanita lapitan na ka ning mengumbira, at sabian na keka, kakaluguran, keni ka king kabisera. Mirangal ka kanita king arapan da ring aliwang bisita. Uling ninuman magmatas, mibaba ya. At ing ninuman magpakumbaba, mitas ya. Sinabi na namang Jesus king mengumbira keya, neng magtau ka, e mo kukumbiran ding kekang kakaluguran, o ring kekang kapatad, o ring kekang kamag-anak, o ring makwaltang siping mung bale. Uling kumbiran da ka naman, at kanita, miablasanan ka king depat mu karela. Dapot neng magtau ka, ring kumbiran mu ila ring pakakalulu, ring lumpu, ring pile, at ding bulag. Minuan ka uling ila, e ra ka ayablasanan. Ablasanan na ka ning Dios keng subli lang mie ring banal. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Agyang pung e ku kutang walu kami pung mikakapatad, dakal kami. At di tatang ku, 10 lang mikakapatad. Di ma ku naman, siyam la. Kanita pu, sarakal la reng anak da, reng pengari ne, ngeni singkaritak, metung o dua. Kanita uling dakal anak, kailangan maging praktikal la king bie. Yaku pu kanam ku kekaming walung mikakapatad. Aminan ku naman, lola's boy ku, ne pu. Sinesena ku pung lola ku, ima nang ma ku. Kari kaming mikakapatad, akung tiki na king Bicol. Akung inanad na king Baclaran, ampong Quiapo, sisimba ya karin. Anya pin pu inyang meyari kung grade 1, ya pung minyabit king medalya ku, honor student ku, uling ing mestra ku, ima ku, ne pu. At pekapanabilin na kanaku ngana, e mu kakaulan ing e mu agyu, ngana. E mu pakakatas ing lawe mu king sarili mu. During that time, uling kailangan maging praktikal king bie, balamu it's impossible to be ambitious king bie, ne pu. Kailangan makapag-aral la ngan reng mikakapatad. Pero king eskwela ngeni, tuturu da, dream high, aim high, mangarap ka. Ne pu. Walang bayad ang nangangarap. Nya nung mangarap ka, pakatas-atas mu na pin man. That is one way of motivating the young people, bang kanita magpursigi la king bie ra. Kanitang minuna, ampong ngeni, e no man mikokontra ing susulung da ring mekad pengari tamu at di makatua. Masanting naman talaga, ne pu, ing atin kang goal king bie, atin kang panikuanan, atin kang paninapan, pangarapan king bie, ban atin kang motivation to move on king bie. Masanting mu naman ing masikang kalub, maragul kaladua, lalu na nung Kapampangan ka, ne pu. Reng Kapampangan, mangaragul a kaladua, matapang magpursigi king bie. Anya ita, be realistic, ne pu. Be realistic. E mu kakaulan ing e mu agyu. E mu naman talaga agyu. E ka masyadung ambisyoso. Bakit? Pota kasi dagul ka buntuk, ne pu. Maging aroganti ka. Mitas ka puluk. Mitas ka pride. At muli iti king sobrang bilib king sarili. Ing tendency, akalingwan mu nung makananu kang megumpisa. Akalingwan mu nung nukarin ka menibatan. Ating metung a taung labi lang metung mikakapatad, Jose Rizal, ngana, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay may stiff neck, ne pu. Hindi makakarating sa kanyang paroroonan. Dimdam taya pu ing mumunang pamamasa ing libru ning Sirach, ngana, lalu kang magpakumbaba kabang mitatas ka kabilyan. Ngana, lalu kang magpakumbaba kabang mitatas ka estado king bie. Ing Ginu naman ngana king ebanghelyo, ninuman ing mapagmatas, mibaba ya. Ing magpakumbaba, yang mitas. Being humble does not mean avoiding being great, ne pu. Being humble does not mean e na ka mangarap o e na ka maninap. Ngana wari ning libru nang Sirach, ning mumunang pamasa, we can be great by being humble. Ne pu. Pwede tamung mag-succeed king bie, and yet, mapakumbaba ka. Tangat ustung atin na kang disnan king bie, ustung metupad na ing paninap mu, e ka magmayabang, e ka paratut, ne pu. E ka bural-bural salu. Bakit uling atyu na ka king babo, reng aliwa, lawe mu mababa? Uling atin na kang disnan, neng kai atin kang pagmaragul, tutu ita, maragul na ka, at ila, malati la. Para king Ginu, I believe, humility, yapin itang matas kabili, and yet matas kalawe king kaparang tau. Ing taung biasang magpakumbaba makanyan ya, matas ya lawe king kaparang tau, e ya matapobre, e ya mapagsisti, e ya mapanlait, e no tatapus kilele ding makalele na. Anya ngana king ebanghelyo, ketang kadua nang parti ning talinghaga na, neng magtau ka ding kumbiran mu retang e makayablas keka, ding kalulu, ding bulag, ding pile, ding lumpu, ding ating kapansanan. Ngana wari, itas mu ing lawe mu karela. Dinan mung ulaga mu naman. Itas mu ulaga. Kasi pu balu na ning Ginu, ing karangalan na ning atsu babo, anak ne ning kakatas-katasan a Dios. God highly exalted him, yet he dignifies the poor. E pu. And the lowly. Ilang pigsilbian na, ilang liningap na, ilang inulu na, ilang tinas na dangalan at peulaga na. Nganang San Pablo king sulat na karing Corinto, kadua nang sulat, ngana, "Remember the sacrifice and humility of our Lord Jesus," ngana. "Though he was rich, yet for your sake, for our sake, he became poor." Ngana. "So that by his poverty, we might become rich." Ngana. Birian na ing maging maluka, ban itamu ing mitas dangalan. Ing mayap a balita pu ngeni kekatamu, we can be great by being humble. We can be great. Ustung atin na kang disnan king bie, magpakumbaba ka. Bara kang ayabut. Bara kang alapitan. Lalu na ring atyu king lalam. Ne pu. Again, ing mumunang pamamasa ngana ning libru ning Sirach, alang panulu para king sakit ning matas a lub, alang panulu king sakit na ning ma-pride, ning ketasan, ala bang panulu karing paratot o mayabang. Ing Ginung Jesus ngana atin, atin. Ila pin retang e makayablas keka, ngana. Ding kalulu, ding ating kapansanan, kumbiran mu la, ngana ning Ginu, pansinan mu la, nung alingapan mu la, saupan mu la, galangan mu la, pakiabayan mu la. E ra ka ayablasanan, pero agawa ra kang humble. Ne pu. I-remind da ka king penibatan mu, your humble beginnings. And they will make you realize how much God has blessed you king bie mu. Balu yu pu, arapan na naman ning Apung Ginu, itamu reng amanwa nang kalulu e. Itamu reng amanwa nang pipi, bulag, lumpu. Kalulu tamu ngan arapan ning Dios, ne pu. Bukud mung king grasya na at pakalulu, anya pin miyangat tamu. Bukud mu king grasya na, anya pin ring our dreams do come true, ne pu. And we reach our goal uli ning grasya na. We become successful uli ning saup na. uling kakapnuan na katamu king grasya na. Ngeni agyamang atinan ka o atin na kang disnan, nung ala na ka man masabal at lunus king kaparang tau, you are poor in spirit. Ne pu. Bulag tamu ngan. Ne pu. E mu uling sira ta mata o e ta manakit. Bulag tamu pu itang e tamu akakit ing kayapan ning Dios kekatamu at ing kayapan na ning kaparang tau. Bulag tamu pu itang e ta la asikasu reng mangailangan. Lumpu tamu, pile, e uling sira ta bitis, nune potang e ka milapit king taung kamuan mu, king taung kasaman mu. Potang e ka milapit ban manyawad tawad king penasakit mu. Ne pu. At pipitan mu, e uling gutut ta dila o putut ta dila. Pipitan mu potang e tamu sasabian ing tutu at mas maniwala ka king marites. Ne pu. Potang tahimik ka mu at e mu sasalungutan ing e ustu, ing baluktut, pipi ka. Anya pin arapan na ning Dios, kalulu tamu ngan, atin tamu ngan kapansanan, pare-parehu tamung kulang, ne pu. And yet, balang Domingo, agkatan na katamu makiagum king tau na, mangumbira ya king Eukaristia, pitipun-tipun na katamu, welcome na katamu ngan balang Domingo. Anya pin ing mensahe na, e tamu sukat maging mapagmaragul. Uling arapan ning Dios, ala tamu ngan pagmaragul, ne pu. E tamu maging mapamatas, uling bukud mu ing Dios ing matas. Parati sa sanang magpakumbaba, ne pu. O ini ing pangadi tamu ngeni, always be humble so that we can be great before God. Ne pu. Uling ngana, ding mababa, mitas la. Itas na la angga king banua. Ngana ning kaduang pamamasa, ing libru, ing sulat karing Hebreo ngana, miras kayu king masayarang pamitipun ding bibilang nang pangane ning Dios, a makasulat a lagyu karin king banua. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Bustan yung ding muna karing panalangin ta king Ibpa, ila ring tauli at malating dili king mata ning tau. Pakibat tamu pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekaming yatu, ring mayupaya, miparangalan la, at ding mapakumbaba, malalawe lang mababa. Ganakan mu la ring mapakumbaba, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, king kekaming yatu, ring kalulu, lalu lang maging kalulu, at ding makwalta, lalung mikukwalta. Ganakan mu la ding tutung maluka at ding mangailangan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, karing pibale-bale mi, dakal la ring taung masakit. Ding matua at ding maina at malumbe, maralas lang mipaimburisan at mipainggulutan. Ganakan mu la ring sablang daralan kasakitan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Karing dakal a bansa, kayabe ne ing kekami, dakal la ring alang pibale-bale at takas a ala mang batung piyulunan karing buntuk da. Ganakan mu ngan, O Ginu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Dakal la ring anak at taung atin nang edad a mabibie mu karing lansangan at karin pa matudtud. Dakal la ring bihag a mekalingwan na. Ganakan mu ngan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin ding manalig keka. Saupan mu kaming ganakang kayabe mu karing pekamalati karing kapatad mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mi, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, iti sanang banal a sakripisyu, pagkalub na kekami kapilan man ing bendisyun ning kaligtasan mu, ban ing marapat lalam nang aske ning misteryo, matupad king banal a pamibiebie mi, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu, anggana king tinubud me kekami ing metung a talapangabus. Birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan. Ba mu pin akwang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu. Ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayung karing kalam mu, kalam a binating mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka, kambe ding sablang anghel at banal ning banua, daralit kami at ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu, king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu, antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginung Jesucristo. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu king banua. Mipamintuan ing lub mu. Ing makanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kekaming kasalpantayanan. Layun meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayu pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ngening birian mu kaming misulu-sulu king tinape king banal mung lamesa, panigapu mi keka king iting pamangan patatagan na ing lugud karing pusu mi, at saupan na kaming sumuyu keka karing kapatad mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit at bendisyunan ku la rening altar servers. Punta kayu kening arap. Dagwa yu, bengi na, danupan ta na. Second line, second line. Aru, danupan na la. Manalangin tamu. Keka ing sablang kapurian at ligaya, O lubus mayupayang Dios. Tinubud me ing kekang Anak, ban maging kekang magdusang talasuyu, at kapamilatan na ausan mu kami, ban suyuan da ka king kekang iglesia. Balikdan mung mipnung lugud deting kayanakan, at bendisyunan mu la king espiritu ning magalang a kasuyuan. Antabayanan mu king karelang obrang makapaligid king kekang altar, ban ataid me ing kekang balayan king karelang pamanyamba king metung a espiritu ning kasalpantayanan at lugud. Ibpa, pupurian da ka at pasalamatan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi, king kametungan ning Banal a Espiritu, ngeni at manggaman king alang angga. Palakpakan tala pu ring kekatamu. Kena kayu mu, kena kayu mu, talakad ta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu. Mayap a bengi pu.